torore mwako beti gutharuka no guo ri na ni tomba kurugama kidogo ri tombe tuwe indo cici haha twarikia ri DJ rugamitio hau ri tuina ri maruriku nigetha rwero kamwa tungatiri mayo gakuronji kana tiguo etwe guo haya wapi makofia Karango wa Mulaya haya karibu sana Karango wa Mulaya na wengi mno kwa kujitirira esi na wakiona leo maono na mega nilikuwa na mtulio leo aikeni nodo ngire okay haya na Karango wa Mulaya ne na shilingi 5,000 bure wapi makofi haya Thank you Karango wa Mulaya. Thank you. Uweta wa Muthungu, Miriam wa Muthungu. Na kene hena shilingi 2,000 hore irohero wega. Irohero wega. Kuna andu angekuonete. Auma unao. Oka ugetu haha no tindo ikare ni joke kukerithie. Esbon ko kuonete ndukagea ihenya nigetha tuine rwimbo ruu. Wewe munene wa ita. Hini Esbon amba uke ihenya. Yamba jo ici. Hini